tah in, hitabang nilhah pha hi kachonphat vang le kathilpha bol vang ahipoi ka Pathen. Na ngailutna thisan jal a them neichan uva, nacha a nangma neisim jal uva hitabang chanpha kachan uva, kaveng sung le kahoubung sung jong boina um le Pa, hitabanga namaicham phunga nangma thangvah ding le nathu a kitilkhou to thei dinga hitabang chanpha kanei jeh un namin kathangvah uvin ahi. Loupina nangma hung chang kit in lang tuni lha a nathu muna hung ding ding pa jong mihem ahin, chuteng le keiho chengse jong hitabanga chu mihem kahiuvin, mihem le mihem hung kilamkai ding kahiuvin, hijeh chun ka Pathen, nangman na lhagao va neiumpi uva, aseidoh thucheng ho hi nangman phatthei nabohpeh a, sihna nangman napeh a, thepna napeh a, angai ding mipi ho a dinga jong phatchomna le machalpina kanei theina diuvin jong nakhut a kahung kilhangdoh kit uvin ahi. Loupina ka Pathen, nangma hung chang kit in lang, tuni lha phat chomcha kahung kimanchahna ding sung uva hin, kaphat ho le keima ho na anga hung kilhangdoh a, napanpina ngaija, hichenga chu ihuhhing uva hing jing ka Pakai Jesu Christa mina kathum ahi. Amen.